Þið eru bara að spila spil 2. Það er að byrja með þetta. Óli, hvað er spila á morgun? Já. Hvað er spila á morgun? Hérna er það? Hérna. Það er allt hérna velkina. Ég sé þetta, ég glemdi eitthvað. Það var að leita þér hvað ekki. Er það fyrst þetta? Hvað? Ég veit ekki með það. Hann Matti, gamli, eða? Muni eftir hann, hann ekkert sérstaklega áhuga sko, hann var í U18-liðinu sko. Það var landsliðinu sko, við vorum við JTC. Þá gleymdi hann einni pílur live. Matti? Já, það kom í dag, 500 stíg og sæk, fáránlega. Hvað er það? Það er pínu. Já, hann kastaði hérna ekki, fyrst og sem kastaði hann 5 niður og tók bara niður og skildi bara hérna eftir. Alltaf ungdómur með eitthvað svona skólsætt. Jæja, velkomin að þetta stigamót númer 5 hjá Pílufélagi Reykjanesbæjar og gleðilega ljósanótt fyrir þessa fjórakeppinga hérna. Okkur gripur alveg saman. Veistu hvað það hafi Keflavík? Já, menn þess að þú komst ekki heim eða? Ég hafði kannski komið sent með það hefur verið í bæinn. Já, herðu, fyrsti leikur hjá konunum eru Guðrún og Arna á spjaldi 2 og Peta skrifar. Annar leikur á því spjaldi er síðan Hrefna á móti Diljá og sá sem tapar í fyrsta leik skrifa þann leik. Þann leik, ekki næsta leik. Já, næsta leik. Annarkvæmt Arna eða Guðrún skrifa þann leik. Heyrðu, hann að segja, hann skrifa þann leik. Ég er ekki svo leiðilegur. Hjá körlunum eru það Björn Steinar á móti Alex Ljúa á spjaldi 3 og Vítor skrifar, hann er bara rétt oftinn, er að detta í hús. Og á spjaldi 5 er það Þorgeir T.H. á móti forsetanum og Kalli skrifar. Seinni leikir á þeim spjöldum eru Bjarni á móti Alex Manna á spjaldi 3 og annarkvæmt Alex eða Björn Steinar skrifar og Þröstur og Atlimar á spjaldi 5 og annarkvæmt ég eða Þorgeir skrifar. Símana á silent og eins og alltaf þá enga drykki inn á keppnissvæði nema vatnið sem að keppnisstaðurinn býður upp á. Matti? Matti er útskýrað hvað? Er eitthvað sem ég er að gleyma? Það veitum ekki að hvernig byrja búlið og þetta. Fyrrnefndur byrjar að búla og það er rautt, grænt eða ekkert. Og best af 9. Best af 9, annar leið. Byrja bara að nýta eftir. Grænt, eða svona. Nei, grænt er þetta ekki hvað segja. Hérna. Byrjum eftir smá stund til að klára skópleik. Við erum Óli Bómsson. Þú? Þú að skrifa þetta. Já, Grilli í gangi. Já. Hvað?
Kalli, þú getur fært þennan stól þangað og sett þennan stól þarna sem við erum ekki að nota. Nei, ég stend bara hérna. Hvaða spjöld eru að nota sig? Þetta hérna og þetta. 3 og 4. 2, 3 og 4. 2, 3 og 5. 2, 3 og 5. Vítor! Góðan daginn. Settur þú á spjöld 5? Já. Allir var ég drífunum. Ég sem að spila hérna líka, það skilur við máli. Nei. Bara að ég velji rétt spjald, sko. Þorgeir Ólafur, hérna. Mætti að byrja að skrifa. Hvað það þýðir? Þú hefur aldrei vært þannig. Nei, það er ekki það drýg. Ertu að koma úr Borgarnesi, Vítor? Ég veit ekki, það fer ekki hvað kom margir setja. Það var bara... Það rótti með. Það var ekki að sína honum hvað hún var góð. Það var spurning að bara stoppa þess. Ég veist að þarf að... Nei, ég sé bara sína. Eða notið þetta. Best á 9. Eina sem það er að gera. Þessi hérna græni. 2, 3, 7, 6 er. Það þarf að fara í þessa tölvi. Það þarf að skoða kortið. Það þarf að velja Þetta er komið Borgarnesi? Nei, smörla. Nei, Properties. Vassarvöld. Nei, sorry. Það var ekki smá. Verkfull, brans. Smörla er CCTV code. Það var mjög fast að liðinni. Og switching code. 2, 3, 7, 6. Okay, that's it. Okay. Vítor, Ég stoppa það það að skrifa. Ég tapar hóðið. Alexander og Forsby. Og því sjálfur því. Er þetta ekki samt að þetta er þetta er voru hérna? Svo tala það? Hvað? Það er ekkert að æfa mig í sjálfur. Það verður það bara Guðmundsson sem vinnur. Ég segi það. Er þetta ekki svolítið röglingslegt þessi skrifar hann? Jú, Guðmundsson. Alla hverju vinnur. Það er þá bara að byrja. Þá er bara að gefa hann. Það kemur þegar þið. Á ég að búla það? Þú ert að búla. Það telur ekki neitt. Ekki meir. Þú inni. Þú kastar aftur. Óli. Já, kastar við. Þangað til þið. Það er rautt. Það er rætt. Ég fann þetta.
Sorry about that. 35 inni. 55 eftir. Það er ekki 35, já. Spjald. Tripolita. Sushi.
80. Johnny. Yeah. 85. Já, 10. Det var noe sånt nå, hva? Nei. Hvað? Það er besta 9 sko. Nú, já, ok. Ég veit hvað ég var mér að setja. Það var að vinna 5 til þess að... Já.
31. Já, 26. Þetta er heilu 30. Það er ekkert að vita.
smámennikeppni næst. Það er svona flott að ég að halda á maður sko. Ég vissi ekki að þetta. Ég bara, það er mér. Ég held að þessi hefði farið út fyrir. Já. 59, það er ekki 60. Hann er með herra í first time. Hann er 63. Já, ég var ekki, ég var óstöðuð, en útskotið voru þetta bara óvart inn. Já. Sendandi, kom ég inn, pappi sagði áfram aðeins, ég sagði takk. Það var að segja við þrjá. Já, það er þessi hlut. Nei, hann fór til útlanda. Hann fór til útlanda. Lengileg. 2 vikur. Hann kemur ekki á miðvikudag. Hann kemur þá ekki á miðvikudag. Miðvikudag, nei. Hann átti samt ekkert meeting sem þannig að þetta átti aftur. Ég veit ekki hvort ég kom hér og... Ég er bara... Hann er lítið sem svo þetta. Það skiptir ekki máli hvað sæti það er. Það var inn að gera. Það er ekki það 10. Þetta breyti einhver með röðum. Nei, það er bara komast inn. Þú er bara restin að reyna þetta. Það var ekki mæti hitt. Já, það var bara komast inn að það. Nei, í dag. Ég er að vinna múl. Kannski mjög fyrir. Ég er fyrir á skrið. Ég er á að spila setna. Það er ekki að spila í setna móti. Það er fyrir Ísland.
Við sáum það á reiknum. Svo komum við svo vissu að það skipta, svo voru ég að keppa þetta, svo byggðu við þess. Satt upp en ég það bóta af. Já, geta tjekkað í sýslumanni hvort það sé vel. Það er lögbrot að selja viðbóti eða veðsett. Þeir eru að keppa þessu og þetta út fyrir fólki og alls. Þetta er rosalega. Tjálstakla og yfir bustaði. Þess að svína aldrei yfir það tjálstakla þeir voru að veðsett. Nei, ég hugsa til, já, ég hugsa það stutt sem hún getur. Þetta var það. Svo þegar það hugsa það, það var að skilja það og segja það. Takka þetta á það. Þetta ekki að vera tilbúinir? Ég nenni ekki að bíða eftir ykkur alveg í allan dag. Hann svínar í sko. En er ekki búið það er búið að stoppa þetta núna. Þröstur á byrjabúla. Ok. Það er nefnilega að þeir fá bara eitthvað annað. Takk hér. Og það er upp. Allir maður byrja. Demon. Best af 9.
22 gerðir. 110 eftir. 110. Þrettán. 7. Úps, fyrirgefðu.
6.
40. Fyrirgefðu, þetta var 77, eða ekki passað? Já, og 20, 44. Stabil. Ég var að þetta skilabóða, þannig að það væri klárt.
78. Strax á fórstu vítið þá breytir öllu leiknum. Það er strax á fórstu þá hreint svona hreinsaði vögar og...
Sorry, ég ætla ekki að dröpa þig. Var hann úti? Þessum meginn. Það er bara ekkert að segja það.
klúðraði þessu. Já, ég sagði það í byrjun, sá sem ég ekki dönni, hann verður að spila illa. Ég er ekki að spila vel. Þetta er ekki að hafa tölum. Nei. Það er saman að ég klúðraði útskottum ára þegar fyrst. Hann var 12. Ég átti síðan svo 15 bílum. Þú komst alltaf að helst sterkur í því. Ég náði ekki út sko. Ég átti 20 ára leggum og það síðast. Ég var aðeins að hinna. Já, ég fór að sópa þetta, en ég gerði Sama morgun skrifa í kvöld. Var það sama morgun? Ég lofa ekki, þú þarf ekki að skrifa. Jú, hvað fór ég á? Það var mikið og ég var rétt að heitna núna. Ég náði mér aldrei, ég fagnaði aldrei. Ég held ef ég hefði haldið svona náð út, þá hefði ég sýnt að það voru eitthvað tekna. Þetta skiptir máli einn bíl á hana. Það er svona fáið. Fyrir stókur ella. Er það fleiri? Það er síðan að bara... Það er sjálfur. Þegar það eru þegar við erum allir nefnir ég, Alex og Kristina og hvað er þessi? Þú voru að stoppa 10 uppáhaldsflugum minni. Ítrekka. Þannig að þá er það
Petra og Arnar spila núna á spjaldi 2 og Viljar skrifar. Nei,
ekkert fyrir að húna? Þú ert finnendur? Það er úti? Þröstur byrjar.
Það er ég að ruggla. 57, 51, 108. 112. Já. Það ekki. Það er samt ekki fyrir. 57, 51, 108 og 4. 112.
gæma sem ekki treytir mig. Já, það er að gera betur í þessu. Segir að þú kannski ég er meira en að vísa samt að menningi landsins hýta ekki mikið. Þannig að ég þurf ekki mikið, ég er beina sem reynd samt, ekki hýta bara hljóta, ég er alltaf að gefa okkur Aí. Escolha. Við erum ábyggilega með 40 sko. Skotinni flöðum er í ennþá í sumarfrí. Við erum ábyggilega með 40 sko. Við erum ekki búin að ná 60 enn. Óli, það þarf að laga myndavélina þarna. Þessa? Já. Þetta er alltaf sögn. Það er að mynda á alla veginn. Þú átt bara ekki að vera svona nálægt til hausinn, þú snúa meira baki. Nei, þú snúa meira baki. Já, það er að taka mynda þetta, þú var komið sko undir sko við hliðina, þannig að það er svona sérst. Já, þú snúa baki, þú átt ekki að vera svona. Þessi er svona Nei, þeir eru svona hlið. það er svona leikminn mikið spjald. Óli, er það að draga? Ægir í myndavélina. Hvað? Þú draga í. Í? Nei. Fyrir klukkan 3? Nei. Kláraði þetta mót fyrst sko. Við höfum nógan tíma að spila. Hver var? Þorgeir, þannig að það er Vítor Þorgeir. Hraustur og þá skrifa ég það hinn. Bjarni, það er bara borgarhúsið. Og ég styrti trygging þessa... Nei, ég veit ekki. Það er pröfuhúsið. Já. Hraustur, ætlar þú að skrifa? Er ekki tveir? Jú. Það er ekki að bóla. Það er annað hvort ég eða þú. Hvernig er hægt að bóla? Ég er sem sagt, Bjarni borgaði svo fyrir því. Og sá peningur fór í... Nei, í Krabbameinsfélagið. Nei, í alvegni. Það fór sem styrkur fyrir mótið í gær. Hraustur.
Þegar þú ert komin að granna, þá ert þú að fá þetta tilbaka. Hann borgar hlutinni, ég fekk ekki maður. Nei, ef að þú skrifar... Þetta heitir að kalla það í samvisku. Já, Þú verður að skrifa því hann borgar í gamla hlutinni. En ef að þú vilt ekki skrifa... Ég borgar ekki skrifa. Já, býtu, hlustu. Ef að þú vilt ekki skrifa, þá máttu borga með 1000 kall. Og sem að fjöldi félagsins líka. Og þá borga ég Örnu, nei, Guðslafló. Það kemur betur út úr Garðafjörða. En er þetta að býða hvað betur fannst þér? Það kemur betur út úr Garðafjörða. Ég skrifa. Þetta fer Krabbameinsfélagsins líka. Dóri, það var að bætast 1000 kall í Krabbameinsfélagið. Við setjum þetta upp betur á eftir, sko. Ég á eftir að sitja þetta og ég á eftir að rekast í þetta aftur. Jæja, hvað segir þú? Þetta betur aftur. Þetta er tryggja þess að vél. Það sem breytmaður? Nei, við erum meðlega hérna. Það er bara seinni umferð. Þá setjum ég þetta sannlega. Ég myndi bara ekki fókur í. Jú. Það var ekki dagan að koma að ljúða á, þannig að hann er beint í Facebookinu. Hæ? Þessi þarna, beint í Facebook. Facebook, hinn er í þessi hann er í YouTube. Úrslitaleikurinn á alltaf að vera spjallskrjú. Úrslitin eru alltaf þarna með. Úrslitin er alltaf að koma þér úr, en hann er beint í Facebook. Það er ekkert lífrætt röstum, það er ekkert að hugsa náttúrulega. Já, það er alltaf búið að næsta tunna. Bláa. Þetta er bara næsta tunna. Þessi hérna, hann er þessi þau alltaf verið svona beint á YouTube. Hitt er bæði YouTube og Facebook. Dóri. 5 mínútur í þetta. Ekki? 5 mínútur í þetta. Já. Nú getur við hvað þetta. 5 mínútur í þetta.
á endan svo þegar það þykir. Hvað? Á búlar hann fyrst. Það búlar fyrst. Hvað? Taka 6. 6 bíls. Ok. 6 bíls. Það er 6 bíls. 6 bíl. 6 bíls. Þannig að gúlið, grænt eða rautt, gildir. Ekki til að gera eitthvað slæmt. Grænt. Grænt. Víðgögn. Það vil ekki byrja á þessu. Víðgögn byrjar. Simon.
ekki mjög. Finnir það hverju yfir svona langa línu með þetta einu? Kemur ekki á þrjúan? Nei, það er rauðvin, já. Ok, bye.
Benny, hvað er grinda? Hvað er það sóta?
góður. Alltaf. Og góður. Já. Þetta fylgir fiskamarkinu í Dorfvesta. Svona til Ímanvegi. Já. Menn síðan 6. Svo setur hann hérna buðar, hann er í Candy Crush. Besta sem hann ekki gerði. Íslensk gesta í geir. Ég er reynd á því. Það er ekki hægt að því, og hún er alltaf í þessu. Sefur með það. Hún er í Candy Crush núna í hestur. Já. Hún er neðan hestar bara. Ég ætti að Lilja, við börðum með eftir. Ég er sem að gikta Select players. Nú leifir það. Ég er ekki að þrókast. Við veitum ekki hvað er að gera lengur svona. Ég var að vinna. Já, ég líka. Seta og skrifa fyrsta leikinn. Seta og... Ertu ekki að tala bara saman leik? 45! Gera það betur.
reddaði mér í 1000, já. Ég var að trefna því. Ég veit því að stýra þess. Hvað voru þið?
opinbera þetta fyrir heiminn. Það sem ég var ekki í gerð. Nei, það er ekki. Það var ekki einu sem kannaflækjum. En brúin, hún ekkert í Þetta var bara á 5 minútur. Það vantaði við í. Ég skil það vel. Við erum að fá okkur nýja sófa hérna, það er ekkert svo mikið svo í. Hvað? Þetta er verið fyrst Hvað er með þetta í höfnina? Borður bæir, þú eru aftur í Keflavík. Dóri hérna opnaði hurðina, það var bara fullt, hvað það er fullt af fólki hérna? Ég tók mér lás og mætti vinkonum frá. Jæja, herðu, Á borði 25. Vítor og skrifa. Gaf það þetta, ég mætti alltaf alltaf í fyrsta leik. Nú nýlega. Núna var ég dregin áfram og þið berjast um að hátta öfum. Nú. Ég Vildi ekki, ég verði ekki trufla. það vantar tölvu. hætti að spila. Ertu núna í kóinumstöðu? Við setjum Hættur bara spila. á. Já, ég kom að þið voru 4.000. Ég er ekki að laga. Já, setjum við þetta. Mér þykir bara merkilegt að skulle hitta skjaldið. Þetta er 6, þetta er 3, það verður að 4. Hvað spil pilsu? Nei, ég æfi. Ég hætti að drekka það hérna frá. Jæja, hjá körlunum eru það á spjaldi 3. Silence, por favor. Afsakið. Á spjaldi 3, Atli Már Björnsson á móti Garðari Magnúsinni og Þröstur skrifar. Spjaldi 5 er það Rúdolf og Aggi og Vítor skrifar. Spjaldi 6 er það Alex, Dúa og Ólafur Guðmunds og Bjarni skrifar. Hjá konunum er það Arna og Guðrún og Peta skrifar. Og þetta er 3 og 6. Já. Eru þið bara 5?
stelpunar, er ekki? En hérna, allir er saman fyrir að aftur og aftur. Ha? Ekki fyrir að læta það spila aftur. Jú. Já. Þetta er bara general practice, þetta er bara að gera einn algoritmi. Þetta er að henda bara í The computer says no. Herðu, eigið þið aðra spjöld og 16 ára? Er ekki setja? Ha? Nei, ég get ekki gert á. Nei, hvað er það? Ég veit ekki, getur þau bara á fyrsta sem að losnar og já. Já, rullar við mikið á Alex. Þú gæti ekki ítt á coins, skilur. Nei. Hvað er þetta að fæta? Ég sé Alex Máni. Þetta Verða gríma. Alex Máni. Það er nóg að það. Já. Pétur og Alex, þið bara spilið fyrir leikinn. Þannig að ég þarf að setja allt upp hérna og Allir, þú kemur frá þessu mikið. Þið eru á spilið 6. Hérna kamerun spilið. Já. Var það 40? Já, ég veit það, en gerðum við það og Hvernig skrifa það okkar? allir var á búðaríkinu. Hver er skrifa þetta aftur? Þröstur, Vítor. Vítor. Þessi pungur. Helvítis pungur. Það maður veit. Ég fekk bara platsmakkaði gísur hérna mann árið. Það fór í nýð og skrifa hann. Það var svo fullur kallið. Þú var að spila ekki á móta og lappa eins og þetta kallið. Hvað er þessi kók? Já, hérna. Q54. Hann fór í næsta spil. Það sveið svo á mér að ég tók þrjú töfnir leik. Pétur. Hvað er þetta? Það er leiðast leikin, hann kemur á. Ég er búin að bæta. Þetta er bæ. Það var allt tilbúið, ekki? Svo er þetta hinn, það var hægt prófa. Hvað? Þú getur tjekka það í það. Já, það komum við núna á skokk og þú búin að skrá leikinn inn á svona skráðan. Það var Q544. Já. Er það bara komið? Það ætti að koma. Lögum að hérna. Tókst ekki. Ekki búið.
nú byrjar Guðrún. Guðrún. Já. Nei, ekki heldur. Nú byrjar Guðrún. Svæfing. Ógus. Byrjar Arna. Byrjar Guðrún. Nei. Það er grænt. Og það er Guðrún sem byrjar. Nei. Guðrún. Ok, vel. Það er ekki málið.
36.
Vá. Peter. Ahí
þessu. Maggi, þú skrifa? Þú ætlar að skrifa Vítor og Rúdolf. Vítor og Rúdolf, já. Förum það bara á... Listinni, það er að búið. Vítor og Rúdolf. Alex Manni og Björn Steinar hérna á spjaldi 5, sísiskrifar. Og Þröstur og Garðar á spjaldi 10. Og
Nei. 59. Så här är det 60 minuter.
eins og áðan. Það upplifir ekki byrjar alltaf. Ég skil ekki. Þú veist, það er nokkað eins og áðan. Nákvæmlega saman byrjum. Ekki okkur öll. Hæ, ekki á eitthvað? Það var fyrir mig ekki. Það var eitthvað sem breytti. Það var allt í einu svo.
Nei, kanskje.
7.
Nei.
Það er ekki bara að spila hérna. Nei. Þannig að það má færa skólinu. Já, ég ætla bara að slökkva á útsendingunni. Jæja, ég verður að hoppa næst. Rúdolf. Já, hann einhverja mínútur að því að hann Jú, hann var að klára. reykja á eitthvað. Mátt alveg fara að reykja þú veist. Já, vel. Og það er bara heim núna. Af hverju er fólk að ákveða fyrirfram? Það ætli bara heim núna því að þú voru ekki að fara að spila eða eitthvað. Þetta er karma. Nei, þetta er bara sálfræði. Já, þá segir maður ekki svona. Það er að námanni, sko. Námanni. Og svona þessi sem er að borga fyrirfram. Ég skal flögna heim. Já. Það er búinn. Já. Þessi sem borga fyrirfram. Næst er í tapa. Já. Sumir trúa þeir sko, að það gekk einhvern tíma. Þá tapir þér ekki í fyrsta. Takk. Þetta koma morgun.
Rúdolf, það er alltaf við hliðina á þér. Nei, hérna er bunki hérna. Þetta búið að æfa mikið það? Já, alveg bara í hálftíma. Þið fáið 6. Á. Sátt. Þetta er svo 6. Ja. Rúdolf byrjar og það er annarkvæmt rautt eða grænt. Grænt.
Hérna. Gerðir.
Viktor í 8. Ég. 14. Inni. 46 gerðir. Já.
Nei, 60. 60. 128. Þristið bara. Ég held samt að sé. Það var hérna 117 pluss 7. 23. Já, 123. Takk. Þessi 64 pluss 18. Svona. Gerði 60 og 19 Já. og 16. Þessi 25 pluss. Já, nei, það er villust. Auðvitað. Þessi. Já, er eitthvað að koma minni? Ég er að vera vitlis og felli. Já, ég skulle bara ákvæða.
36. Já. Ha? 17. Já. Hvað gerði ég þetta? Nei. Auðvitað.
Ja. Missa. Good. 5 mínútur. Þetta.
Thank you.
Já, hækkar í 5. Ábæði 10. Mjög mikið það. Bara byrjum til. 25. Það mikið eitt leikbjörn. Æ. Það er náttúrulega ekki fólk til þessu. Nästa rand. Ég get líka að skrifa þetta bara. Fannst þið mér? Já. Nej. Þetta er ísökt. Þá er það. Svo rosalega. Ég sé það.
Nei. 32. Já. Mjög einfaldur hringingur. Leggur.
Já. Já, takk. 4-3. Ég var búin að reikna þetta ef það hitti á þetta. 21, 41, 46. Það er 7 eða hitti á þetta. Leggur. Elve. Nei, bara, maður að sofna. Það er spenna meira. Allt er veit. Gera upp spenni meira. Ég láti bara þetta vita. 26.
74. Það er stundum sko. Það er ekki svona kallað á mig. Það er bara veiningar sem bandar ég. Það er væla. 41. Leggur. Hvað erum við að tala um? 30, 46, 50? Alveg sér. 66 gerðir, 39 eftir. Og 20 eftir. Hvað erum við að tala? 20 og 4. Já.
bara. Best. Nú sko. Nei. 32. Tveir. Fjörutíu eftir. Nei. Bingo. Nei, leggur. Ég er aftur. Hvar ert þú eða? Passaði bara að ég ætla ekki að segja bingo. Þetta byrja. Fjórum. Kekki, fjórum. Fimmtíu. Þrjátíu og sex. Eitt hundrað og 40. Oh my god. 48. Já. Sjötíu og sex, 80, 94. Akkur fæ ég 76? Það er samt, þetta er 78. Já, nákvæmlega fæ ég það. 76. Það er einu óttala að hafa. Ég veit það, þess vegna var ég bara, vissi ég ekki að þetta þessu sko. 76, 83. Nei, akkur segi 76? 83 saman. Nei, þetta er 93. Þetta er 93. Laun.
33,60. Sorry. 93. Ertu viss? Já. Það er einhvern aftur. Það er kæra þetta. Ok. Alls ekki segja það.
sér í vandræði. Leggur og leiknaður mástu. Eitthvað bara. Hvað er þrjónar? Nei, 66. 76. Ekki 84. Nei. Nei, 85. Já. Fimmtuníu gerði, já.
það var eftir 17. Átta eftir. Leggur. Áttunum. Italy vinner svo 78 gerðir. Tíu gerðir, já.
Stóra draug. Já. Og nú styrkja þetta. Kjála hérna. Eitt skvítir eitthvað. Hvað áttu að gera? Sleppa þessu. Leikur? Ekki, má ég sjá? Já. 6 manns. Hérna hana. Gjör svo vel. Ég vil ekki vera það. Takk fyrir. Svo var allt brjálaður í fyrravinnu á að þeim ákveðið skrifaði var að tala þegar hann var að taka bílinn og ég bara, ég get ekki spila í svona mikið þögn, það er tónlist.